Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorór modde tamam social media t asó de báiyain ól, murubbi ól bála asó buli. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aziya Julai 9 tarík 2024. Bangladec Rohingya refugee camp or mazé zulum ókkol soledde hondai hon group miliyóre hontarar loi e babote kessú report loiyóre onorar muúntu házir óiliyum. Ziín niki camp asé, éçe aksoriyot camp or mazé manúic ókkol kidnap gorér hoiyóre añára onora fúnidde asé. Zetarár fuain cúain dóri loi giyé goi, ítarar torfóttu nam noloibar ejazot loi kessú report tulí dóribolla hoói aiccé dé ki buli hoilé, ziín niki RSO group, ARA group, Mahaz group, tiní group miliyóre kessú nicor tokkar sorkar ókkol loi mili manúic ókkol kidnap gorér, dóriyóre loizar goi. Ze camp or nam luwa zaibou, camp ínottú becá-becí manúic ókkol kidnap gorí loi giyé goi dé yó asé. Tóile kessú APBn fulic ó sáat dedde kiyólla hoitó gilé itará ziín bák zuk goríyoré loiyóre hádde asé RSO group, Nobison group, Mahaz group, tiní group. Yiántu hotodin Nobison group mithi gilgói. Ehón manúic íin ó ódode RSO loi fúañti eithói Mahaz group ó e mozulum ókkolóre zulum abar noiya gorí gorá cúru gorí diyé hoiyóre becá-becí perecanir sáte hoói aiyér. Ziyán camp Leda asé, Musuni asé, Thénghali asé, Kutufalong, Baluhali. E fañssán camp ottú becá-becí manúic ókkol dóri dóri belawaja loizar goi. Ziíne niki thiañ gunári di farer, ítarare gunári loi baade eri di féler. Tuáñra zodi honómikká iín hóbor hoóde óito gilé tuáñrare zane fúrai félaiyum, eén hoiyóre yó domki dedde yó asé. Tóile tamam Ruáingga zati ziín dec bidecór mazé añára onora así de asé, añára beggúnoré request goródde mozulum maa bóinain de camp ottú nam nolor, nam loilé thíki thíki zaiyóre tarare duniyaittú mithái félaibou yíanor karone. Ehón RSO group ziín niki Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé zibá eggúa maçal gorá cúru gorí diyé, éçe fúañti eith óiye dé duwá group, abar hoó zar Mahaz, ARA group. Tóile itará bol homi giyé goi, ek group sira sira goillé itará yiántu sira sira óigil goi. Tinú group abar join óiyoré mozulumoré ar hondilla torika loi zulum goríbou de yían baikká accíl de yían kidnap gorí gorí thiañ usól gorón, thiañ di no faredde ítarare mithái felón, luwai felón, dóri dóri baijjaiyóre mozulum maa bóinaindor hañsé, zaró fua loi giyé, zaró bái loi giyé, ítarar hañsé hañsé telifón gorí gorí awas ókkol fúnadde yó asé. Tor fuaré edún thiañ nodódde óite gilé aziya dinor mazé thaim diya zar, etúnot thiañ nofoóñse óite gilé tor fuaré mithái félaiyum, zorai di félaiyum hoiyóre yó RSO r cóntarac ókkolé domki dedde yó asé. Awas íin añárar hañsé aiccé, añárare awas íin diya foillé estemal goittó ordhar dilé yó añára báfiyoré awas iínoré estemal gorá nosar, kiyólla ítarar zanor hefazotolla buli. Honómikká gunári loiyé dé iín hoiyé dé óite gilé yó zanor dómki diyé dé yíanolla añára báfa sinta goríyoré honó midiyar mazé ítarar awas ókkol nodir, kiyólla awas dilé ót táibo dé awas ibá haró fua dóri loi giyé goi dé éçe thiañ foicá magibólla dómki dil dé ítara ót táibo dé yíanor karone awas diya nozar. Tamam Ruáingga koumottú báfa foredde, zetará lekáleki gorór, ítara duniyair muúntu tulí dórodde ki buli hoilé, ei RSO group, Mahaz group, ARA group, ítara tinúa motto eith óiyoré mozulumoré kidnap gorí gorí nai de ottór mazé udár dár gorí maa bóinaindor cúna cañdi besiyóre di faredde ítarar zannán baser, di no faredde ítarare mithái féler buli hoiyóre yó hoi aiyédde asé. Aziyar hóbor óiye dé eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.